Good evening to you all. Ini edisi sini RPI. Ni kaisa jaga sini meeting dosramo je CA khaimana protest khaimana jaga sini meeting thangmani amose asumsa hotat khayai ang aro phirok phuru boro ani ongkolok thangai boro ana target nawai ana attempt to murder khaikya ta ani gari bokoka thanawan gari already bokokjak ar je pastor o je pastor botma pastor hnu borong bujong naisile kaisa pastor to abo to kaisa pujari si bo pujari kuno rule sikri toma system pujari abo ano ulta buise tai gari bokogise tai ano no se saya po ang tinik boje bukung phati mani abo bo saisung se nangu ang aroni khari heisi gang butaji khibja komo ang thanao je phaikya topinche thanao bo oje duitara des bidan tamnai bos du jana bokhnai sasigei o totra tutru dukhma makya arta bisa ti pramothani serai rok ano bhai attack khayo murder khanya nayo murder khanya nai man poreta mangkha aro safety si kunu kase kri khya oje thana kunu safety ya sengchini safety ni thana ni wansugo haban kunu safety ya omok to oma hagesini jotoni no rights tong ble it's a democracy country democracy state every have right to say right to speak right to take a step of any words but this is not a right ang exon TURPC ni dofani bagai tabuk phana phungo se maisaya khu salni dui phati si sau amase bora ani okhali bohogo lathi ro tipra mothani sirai rok ani tam opera dengkha ang borok dofani bagai ang tini sak ang dukuna kha borok rok sini ambagiyo sing thungsago ambagiyo ang developing single development ni bagai si ar je sini Santikalini already ang ni babu president tai ang secretary Santikalini borok no se lathi ongke omo haike kunu thansang ya tipra motsani borok rok je raja ni mungno silei phalei chanai raja no borok phalnai ble omtikhe kisa sasa je fol fokora apel na kisa sasa kosok no hanjagi tongkhata raja khele kahamse haibano bini je warriors rok bini sengkrak rok omorong ni niti hamya o hamya ni bagai tini borok hayengo